Bang Entung, saya mau belajar silat. Lah, tumbenan, ada angin apaan lu ih? Babe yang nyuruh. Emang babe lu ngomong apaan? Kate babe, ih bunye tane tanemin sawi, badan base abis mencangkul. Nggak sempurna ngaku orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Wah, ih cakep kalau gitu. Terus ngapa lo nggak minta ajarin sama babe lu? Nah, itu dia masalahnya bang. Apaan? Kebun salak jangan dicangkul, kebun sendiri kagak PHP. Nyuruh anak belajar main pukul, lah dia sendiri kagak bisa PHP. Ya tapi nggak apa-apa sih ih. Mungkin dulu babe lu juga maunya begitu. Cuman dia kagak ada kesempatannya aja kali. Iya kali bang. Tapi sebelumnya saya mau nanya bang. Nanya apaan? Kenapa bape nyuruhnya silat sih bang? Kan banyak tuh bela diri luar yang keren-keren. Ya mungkin karena babe lo orang Betawi. Lagian juga ih, silat itu budaya dan bela diri asli warisan leluhur kita. Udah diakuin juga lo sama UNESCO. Dan ya kali bagus juga kok sama bela diri luar. Kudunya kita ikut bangga. Gua kasih tahu sama lo nih ih, buaya di pinggir telage melate di waktu pagi. Nih budaya kudu kita jaga. Kalau bukan kita, siapa lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi pada ngomongin apa nih bang? Itu boh, si PI mau belajar silat katanya. Oh, Bang PI mau belajar silat. Iya, emang kenapa? Sini bang, biar Kibo yang ngajarin. Buset, bocah kemarin sore. Emang lo bisa apaan, Bo? Yah, Bang PI belum tahu. Seng dah, sombong banget nih orang. Bo, dari Sentul ke Pasar Palu, beli kain rubat dipotongnya lurus. Kalau emang betul itu kata lu, gue pengen lihat sejurus dua jurus. Tukang minta-minta bawa kaleng, salah jalan kecebur sumur. Saya minta abang jangan sampai meleng. Kalau meleng bisa nyesel seumur-umur. Pakai nyangkut lagi. Cukup, cukup. Hehe. Kibo, Kibo, lagu-laguan sih lu, Bo. Capek, Bo. Capek juga, Bang. Ada aja lu, Bo, Bo. Ngomong-ngomong lu belajar di mana, Bo? Di YouTube, Bang. Di YouTube. Hehe. Channelnya siapa? Channelnya Rio Lantang. Oh, pantes. Kayak abang kenal bukannya? Sebenarnya lo punya bakat, Bo. Cuma lo kudu belajar yang benar. Jangan belajar dari YouTube. Iya, Bang. Kalau abang kagak saleh, geratan awalan yang lo mainin tadi geratan rompes si pecut. Nama guru besarnya Babe Yahya. Kalau lo mau belajar, belajar langsung ame orangnya di Condet. Jangan belajar dari YouTube. Emangnya kenapa, Bang? Iya, kalau lo cuma nyontek gerakannya doang, nggak tahu fungsinya, buat apaan? Lagian kalau belajar dari YouTube, percuma kagak dapet redonya guru.